Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu 'abadal abidin wa tahrad dahirin. Radina billahi rabba bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Billahi rabba bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin ya arhamar rahimin. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah pada malam hari ini Allah Subhanahu wa ta'ala mentakdirkan kita kembali berkumpul berjamaah di dalam majelis ilmu, di dalam kajian kita, sama-sama belajar kita akan ilmu agama di dalam ilmu usuluddin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala anugerahkan ilmu nang manfaat lawan kita dunia sampai ke akhirat. Amin. Allahumma amin. Salawat teriring salam tercurahkan limpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabatnya, dan zuriat keturunannya serta para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah kita melanjutkan kajian kita membaca kitab Jawharah Tauhid. Qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faidah. Ini suatu faidah. Seyugianya mengetahui sekalian orang mukallaf dalam masalah firman Allah Ta'ala. Seyugianya itulah kita tahu orang nang mukallaf itu
sayugianya ma'rifat tahuinya. Dalam masalah firman Allah Ta'ala, Allah Ta'ala berfirman, idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakunu. Maka adalah zahirnya itu mustahil kepada Allah Ta'ala. Zahirnya itulah mustahil lawan Allah Ta'ala. Karena menjadikan Allah Ta'ala makhluknya dengan kalimah kun. Itu zahirnya. Idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Apabila Allah menghendaki syai'an, sesuatu itu jadi, ayyakula lahu, Allah berfirman kun fayakunu, jadi maka jadilah. Yaitu kalimatnya kaf dan huruf nun. Maka kalimah kun itu dalam rasamnya tulisannya pada iktikad itu tentu baharunya. Kaf nun itu tulisan kalau toh. Nah tentu baharunya. Dan telah maklum kepada kita bahwasanya kudrat iradat Allah Ta'ala itu imkan menjadikan mungkin dan meniadakan dia. Dan telah maklum kepada kita pula bahwasanya ta'alluq itu sifat nafsiyah, yaitu qadim pada madhab Imam Asy'ari nang rajih. Dan kata seorang bahwasanya Allah Ta'ala menjadikan dengan kalimah kun. Ini dikata oleh seseorang bahwasanya Allah Ta'ala menjadikan sekalian mungkin dengan kalimah kun. Maka perkataan itu banyaklah orang nang sesat. Banyak nang tersesat di sini orang nang kayak ini perkataan ini. Namun dikata oleh seseorang bahwasanya Allah Ta'ala menjadikan sekalian mungkin dengan kalimah kun, ini tersesat nih. Perkataan ini nih banyaklah orang nang sesat. Maka hasilnya dalam i'tikad kita nang awam bahwasanya Allah Ta'ala menjadikan sekalian mungkin tiada dengan lantaran yang hakikah. Dan adapun ayat yang telah tersebut itu tentu kalamullah Ta'ala dengan Azza wa Jalla. Kalamullah Ta'ala Azza wa Jalla. Yang benar khabarnya, yang tiada mengetahui dalam hakikat melainkan Allah Ta'ala. Dan karena sebab itu kata jumhur ulama ahlul Islam bahwasanya ayat yang telah mazkur itu menunjukkan bahwasanya kudrah iradah Allah Azza wa Jalla apabila ta'alluq ia kepada makdurnya, maka segeralah wujud makdurnya. Tiada antara sekali-kali. Seperti tiada antara kaf dan nun. Itu Tuhan toh. Nah,
Jadi ayat yang disebut itu menunjukkan bahwasanya kudrat iradat Allah Azza wa Jalla apabila ta'alluq iya kudrat iradat Allah nih bila inya ta'alluq kepada makdurnya maka segeralah wujud makdurnya, tiada antara iskal sekali-kali. Seperti tiada antara kaf dan nun. Dan kata setengah ahlul Islam dan yaitu hakikat tetap yaitu daripada ta'alluq qudrah iradah halnya tersandar ia kepada waktu wujud menta'alluqnya nang kharijiyah. Dan jangan engkau cita bahwasanya dalam ajalli itu telah mewujud kalimat kun. Jangan kami sidin beranggapan bahwasanya bercita ikam bahwa dalam ajalli itu telah mewujud kalimat kun. Wallahu a'lam. Artinya kita penting mengetahui ayat ini, ayat nang mazkur nang disebut ini, idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Namun sidin babu bahajat lawan kap lawan nun kalimat kun tadi, maka Tuhan tu bila mahandaki kudrah iradah Tuhan tuh akan sesuatu nang Allah handaki ada atau wujud maka kadada tiada antara iskal seperti tiada antara kaf dan nun. Kaf lawan nun kan gak ada juga antaranya kalau bersambung. Ini cerita ini nih. Dan telah tersebut dalam ikhtilaf Imam Abul Hasan Asy'ari dengan Abu Mansur Maturidi dalam masalah sifat takwin. Dan beberapa ulama ahlul Islam dan orang nang sesat di dalam membicarakan masalah kun. Dan apabila telah mengenal engkau akan sekalian barang nang telah tersebut dalam setengah barang nang wajib bagi Allah Azza wa Jalla, maka wajib pula atas kamu mengenal setengah barang yang mustahil bagi Allah Azza wa Jalla. Kata musannif radhiyallahu anhu, wa yastahilu diddu sifat fi haqqihi kal kauni fil jihad. Dan mustahil atas Allah Ta'ala lawan demikian sifat yang telah tersebut dalam hak Allah Ta'ala seperti ada ia di dalam jihad, yakni setengah barang yang mustahil bagi Allah Azza wa Jalla itu 20 sifat, dan yaitu lawan sifat 20 yang telah tersebut. Jadi 20 nang wajib, 20 nang mustahil. Lawanannya wujud itu mustahil adamnya. Dan kidam lawannya permulaan tiadanya. Permulaannya tiada. Lawannya toh kada permulaannya kadada. Dan baka lawanannya dihubungi oleh tiada. Mbah kekal abadi dihubungi oleh tiada ngadatnya. Berarti lawanannya kada dihubunginya dengan tiada. Dan mukhalafatuhu lil hawadis lawannya itu bersamaan bagi wujud yang baharu. Mumasalah lil hawadis. Dan qiyamuhu binafsih itu lawanannya itu berkehendak ia bagi lawannya dalam wujudnya. Wahdaniyah asa lawanannya itu ada yang menduai dia. Lawanannya wahdaniyah tuh ada yang menduainya.
Dan kudrah itu lawanannya lemah atau dengan pakakas. Arti pakakas itu bahasa bahari, bahasa wahini alat. Kuasa kawaai tapi balat. Nah itu pakakas ngarannya. Kudrah nih, lawanannya lamah atau dengan pakakas tadi. Dan iradah lawanannya itu kadada iradah. Nah, lawanannya adam iradah. Seperti dikarasinya. Nah. Dan ilmu itu lawanannya dungu atau mengetahui dengan fikir dan nazar. Itu lawanan ilmu. Atau mengetahui tadi dungu kan, mengetahuinya dengan fikir. Nah, dengan fikir dan nazar, dipikir lawan direnungakan. Dan hayat lawanannya mati atau hidup dengan roh. Itu lawanannya hayat, mati atau hidup dengan roh. Ada ilmu tadi lawanannya dungu, jahil. Nah, atau mengetahui dengan fikir dan nazar. Mustahil. Nah, dipikirnya dulu. Nah, direnungkannya dahulu. Nah, itu. Lawanan ilmu. Hayat tadi lawanannya hidup. Lah hayat lawanannya mati atau hidup dengan roh. Artinya mustahil hidupnya dengan roh. Dan sama lawannya itu tuli atau mendengar dengan telinga. Itu lawanan sama. Basar itu lawanannya buta atau melihat dengan mata. Jadi bila melihat dengan mata tuh strip buta. Kan kayak itu tuh anunya. Ini kajian sifat. Dan mutakallimun itu lawanannya nang kelu atau nang berkata-kata tadilah. Jadi mulai kalam lawannya. Nah, basar itu lawanannya buta. Nah, atau melihat dengan mata. Kalam lawanannya apa? Kelu atau berkata dengan huruf atau dengan suara. Berkata dengan huruf atau dengan suara. Itu lawanan kalam. Nah. Kemudian qadirun itu lawanannya nang lemah atau kuasa dengan pakakas. Dan muridun itu lawanannya nang tiada mempunyai iradah. Dan alimun itu lawanannya nang baba. Dan hayyun itu lawanannya yang mati. Dan sami'un itu lawanannya yang tuli. Dan basirun lawanannya itu yang buta. Beda dileh? Beda. Ilmu lawanannya dungu atau mengetahui dengan pikir dan nazar. Tapi kalau alimun lawanannya itu nang babal aja. Nah. Dan mutakallimun lawanannya itu nang kelu atau nang berkata dengan suara atau huruf. Dan tafsilnya bicara barang nang mustahil dalam hak Allah Azza wa Jalla itu telah tersebut dalam segala kitab yang mutawwalat. Nah, kitab nang panjang penjelasannya. Wabillahi taufik. Dan wajib pula atas orang mukallaf itu
mengenal barang nang jais bagi Allah azza wa jalla. Karena itu kata musannif radhiyallahu anhu, wa jaizun fi haqqihi ma amkana idadan a'daman ka rizqihil ghina. Dan yang jais dalam hak Allah azza wa jalla itu menjadikan sekalian mungkin dan meniadakan dia. Itu jais lawan Allah, harus saja menjadikan sekalian mungkin atau meniadakan dia, seperti memberi rezeki Allah Ta'ala kepada yang berharta. Nah, dan tiada memberi harta Allah Ta'ala kepada hambanya yang fukara. Nah, itu harus saja menyugihakan seseorang, memberi rezeki seseorang. Allah beri rezeki seseorang itu dengan harta. Harus. Ada juga nang Allah kadang memberi harta lawan si hamba nang fakir. Nah, dan setengah daripada jais dalam hak Allah Ta'ala itu memberi surga bagi hambanya yang taat. Ini bukan wajib. Jangan salah kena beritikad. Kita taat, beribadah, lalu kena Allah beri surga lawan orang nang ini nih, hamba nang taat ini. Itu bukan kewajiban bagi Allah, harus saja lawan sidin. Dan memberi siksa bagi hambanya yang kafir, itu harus saja. Hambanya nang kafir itu disiksa itu harus saja. Dan ru'yah, dan hisab, dan timbangan, dan titian, dan barang sebagainya, maka yaitu jais dalam hak Allah Ta'ala, sah wujudnya dan sah tiadanya dalam hukum akal. Pahamlah? Jadi itu tah, orang ini taat, lalu Allah mengganjar surga, memberi surga lawan orang ini. Itu bukan kewajiban bagi Allah, itu harus saja. Orang ini kafir, lalu Allah siksa di dalam nerakanya. Nah, ini harus saja lawan Allah. Orang ini sugih, diberi harta oleh Allah, dititipi harta oleh Allah. Nah, ini harus hajat. Orang ini kada dititipi harta oleh Allah, dijadikan Allah fakir, ini harus saja. Orang ini bungas diberi wajah tubuh oleh Tuhan. Nang saikung liwar kada bungasnya, itu harus saja. Nang bungas harus, nang kada bungas harus juga. Sampai masalah taat tadi. Nang taat ini kada wajib diberi surga, tapi harus Allah membalas surga. Nang kafir ini kada wajib bagi Allah menyiksa, tapi harus bagi Allah. Jadi jangan diwajibkan Tuhan untuk menyiksa hambanya. Jangan diwajibkan Tuhan untuk memberi kenikmatan surga lawan hambanya nang taat. Jangan dihukumkan wajib. Setiap nang wajib berarti Tuhan dibebani. Setiap nang dibebani itu mustahil. Nah, nang dibebani itu makhluk, lain Tuhan. Kayak kita ini ada di taklif ngarannya, dibebani taklif syara, lalu dibebani sembahyang, puasa, bejakat, bahaji. Nah, dibebani pulang aturan-aturan syar'i nang lain. Ini boleh, ini kada, ini gawi. Nah, ini jangan digawi. Itu tuh kan aturan-aturan, dibebani kita dengan aturan-aturan Allah.
Setiap nang dibebani itu makhluk. Kalau Tuhan bukan sidin nang dibebani. Nah, karena setiap nang dibebani itu makhluk. Sedangkan Tuhan khalik, pencipta. Nah, nang kaya pulang napa? Nah, seperti ru'yah, hisab, lah, melihat, hisab, dihitung kena amal-amal, timbangan kena, nah, mizan ditimbang, titian syaratal mustaqim dan barang sebagainya, yaitu jaiz dalam hak Allah Ta'ala. Sah wujudnya, sah tiadanya dalam hukum akal. Maka adapun hukum syara, maka barang yang dikhabarkan oleh Allah Ta'ala dan Rasulnya itu tentu wujudnya. Nah, ini masalah syara lah. Tadi dalam hukum akal. Nah, dalam hukum syara, barang yang dikhabarkan oleh Allah Ta'ala dan Rasulnya itu tentu wujudnya. Serta wajib atas orang yang mukallaf mengiktikadkan yang demikian itu. Seperti orang mukmin itu dalam surga dan orang kafir itu masuk dalam neraka. Halnya kekal dan barang lainnya. Kau membedakan. Ini kalau ketentuan di dalam hukum akal, nang memasukkan ke surga itu bagi Allah kada wajib. Namun di hukum syara tadilah dijelaskan di hukum syariat apa yang dihabarkan oleh Allah Ta'ala dan Rasulnya itu tentu wujudnya, tentu wujudnya, serta wajib atas orang yang mukallaf mengiktikadkan yang demikian itu nang kaya orang mukmin itu dalam surga, orang kafir masuk dalam neraka, halnya kekal barang dan barang lainnya. Kan? Jadi dalam hukum syara nang difirmankan Allah Subhanahu wa taala, nah ada kalau nang dikhabarkan oleh Allah Taala sudah dihabarkan oleh para rasul. Sudah nih, ini dalam hukum syariat, pandangan hukum syariat. Ini tentu, nah, tentu wujudnya, serta wajib kita orang mukallaf mengiktikadkan yang demikian itu. Seperti orang mukmin ini dimasukkan ke dalam surga. Orang kafir dimasukkan ke dalam neraka. Ini nang apa? Nah, ini nang dikhabarkan oleh Allah dan Rasulnya di dalam hukum syara. Kalau dalam hukum akal tadi kayak ini kajian tauhid kita nih. Nah, kalau ngajian syariat, nah kayak ini hukumnya. Apa yang dihabarkan Allah dan dikhabarkan Rasul, lah, orang mukmin itu dimasukkan Allah ke surga. Orang kafir itu dimasukkan Allah ke neraka, kekalnya di dalamnya. Tapi dalam hukum akal, nah kan kajiannya kita tauhid, ilmu kalam. Maka hukum akal, nah hukum kajian dalam ilmu tauhid berapa? Nah, kan ada wajib, ada mustahil, ada harus. Nah, ini kajian dalam ilmu kalam, ilmu tauhid. Nah, di dalam hukum akal lain hukum syara. Kita tahu kan hukum akal semalam. Hukum syara ini awal dasar dulu dimulaikan oleh musannif, baik kajian kita di sifat 20 sampai ke kitab ini Jauharah Tauhid ini.
Banyak lagi kitab-kitab yang lain. Artinya kita bila tuntung kitab ini istiharah dulu, minta kepada Allah, mohon petunjuk apa yang dipilihkan oleh Allah untuk kajian selanjutnya. Kitab nang apa pulang. Namun insya Allah tetap nang berkaitan dengan kajian ilmu usuluddin atau ilmu tauhid. Jadi amun sudah kita tahu hukum akal kayak ini hukumnya. Nah, hukum syariat demikian. Arti hukum akal kada wajib lawan Allah memasukkan hambanya nang taat ke dalam surga. Kada wajib bagi Allah memasukkan hambanya nang kafir ke neraka. Itu dalam pandangan hukum akal. Kalau pandangan hukum syara nang dihabarkan oleh Allah, dihabarkan oleh Rasulnya, nah orang mukmin itu dimasukkan Allah ke dalam surga. Orang kafir itu dimasukkan Allah ke dalam neraka. Kakal dalamnya. Ini dalam hukum syara. Nah, paham ya kalau lah? Muka ada paham tuh, unggut-unggut udah beres nih. Dan minta tak kajian kita. Dan kita wajib mengiktikatakan. Wajib kita mengiktikatakan nang kayak orang mukmin itu dimasukkan Allah ke surga. Saapa aja dosanya banyaknya. Asal ada imannya masuk surga tak. Itu jangan diganggu gugat lagi. Keyakinan nangka ini sampai ke mati jangan berubah-ubah. Bilanya ada imannya, siapa aja dosanya, siapa aja kesalahannya, siapa aja durhakanya, siapa aja maksiatnya lawan Tuhan, imannya masih ada. Sampai ke mati ada imannya walaupun sebiji zarah aja. Halui benar. Hah? Salah lawasan tuh kena di neraka tak keluar juga karena iman itu nang masukkannya ke surga, bukan amal nang memasukkan ke surga. Tapi nah amal saleh itu lah menjadi napa, menjadi ujar bahasa kita itu kadar nikmat nang kita dapat dalam surga itu tergantung amal saleh. Arti tergantung tuh bilanya banyak juga amal saleh di dunia ini dan amal saleh itu makbul di sisi Allah, diterima di sisi Allah dan diridai oleh Allah. Karena di surga tuh kan nikmatannya lain juga. Nah, mungkin kayak kita di dunia ini juga ada nang nyaman, benar ada nang babaya. Tapi di dunia juga bagananya di palai hari juga begananya, di perumahan juga begananya, cuma lain-lain kan ada nang TV-nya 27 in, ada nang TV-nya 14, ada nang kadang si TV-an HP aja 7 bisa HP, TV kan ada tapi HP 7. Ya kalau lah ada nang bagarasi rumahnya, ada nang kada, ada nang bakolam rumahnya, ada nang kada, ada nang baiwa koi, ada nang kada, ada nang apa lagi, ada nang bawa akuarium, ada nang kada, ada nang bisi burung, ada nang kada, ada nang puloy-puloy heja, ada puloy-puloy heja, lah tiras nang asal mah, nang kayak apa di pelopor mulahakan, ya lah, seasalnya aja. Kada dari hapan tuh kada ada. Nah, seasalnya apa? Dapur-dapurnya kayak itu juga. Sing betapa tak. Nah, itu dah. Kalau bang rehab kada ada perehaban. Padahal sama di komplek ini nih. Apa komplek ngarannya? Pilar langit. Wayo. Nyaman didengar pilar langit. Kada ada pilar ini apa bang leh? Baharu dunia. Pilar langit. Oh my gana. Hanyar juga beberapa anu nih hanyar batu tugu pilar langit.
Dahulu apa perumahan belakang BLK. Nah, itu aja. Kada. Atau perumahan dekat bengkelnya Haji Wahid. Nah, itu aja tuh. Itulah. Mau sudah wae kayak itu tuh juga di surga tuh. Ya. Ada nang bisi truk banyak kan. Tapi ampun orang juga aja tah. Ada pun seorang. Mikiakan aja. Ada nang kendaraan aja banyak. Rintalan wara. Ada motornya aja. Nah itu pangkin aja. Kita di surga. Amal kita nih gena. Nang makbul, nang diridai oleh Allah, nang dipandang oleh Allah. Nah nang ini kena menjadi ukuran kadar nikmat dalam surga. Maka jangan koler ba'ama. Nah, amun sudah ba'ama aja tuh kada dapat jualan itu ngarannya sudah berikhtiar ikam. Sudah berusaha, ini anak nyaman bener. Ilahi ilas tulil firdau si ahla. Hendak masuk surga Firdaus. Sembahyang udah mau. Puasa udah mau. Ayo. Kan neng ini nih puasa udah mau. Sembahyang jahanu hendak sembahyang jahanu kada ada nang pinarajin seminggu setahun anunya. Nah ini salah juga neng ini nih pembintaan Firdaus. Artinya secara syar'i neng ini nih. Tapi mah bagi Tuhan tadi nang jangankan nang taat aja tuh dalam hukum akal Allah kada wajib masukkannya ke surga. Dalam hukum akal nang kafir aja kada wajib bagi Allah masukkannya ke neraka. Tapi kalau bicara hukum syar'i, nah jadi ranahnya hukum syariat. Kajian kita ilmu tauhid. Nah, tadi kan kita wajib mengiktikatakan di dalam hukum syara. Orang mukmin masuk surga, orang kafir masuk neraka. Itu iktikat kita di dalam hukum syara. Dalam hukum akal kada ada mintu. Nah, ngerti ya sudah berarti kita sudah paham kayaknya. Ini syariat. Oh, ini hukum akal. Itu ngarannya ma'asakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan wajib pula atas orang yang mukallaf itu mengiktikatakan bahwasanya Allah Azza wa Jalla itu menjadikan makhluk dan sekalian perbuatan Allah nih. Kita wajib atas orang mukallaf mengiktikatakan bahwasanya Allah Azza wa Jalla itu menjadikan makhluk dan sekalian perbuatan. Makhluk sidin yang menjadikan, sekalian perbuatan sidin juga. Seperti kata musannif, fa khaliqun li 'abdihi wa ma'amil muwaffiqun liman arada ayyasil wa khazilun liman arada bu'dahu wa munhizun liman arada wa'dahu. Yakni maka Allah Azza wa Jalla itu menjadikan sekalian makhluknya dan barang perbuatannya, baik keadaannya, keadaannya tuh baik keadaannya atau jahat. Keadaannya tuh baik atau keadaannya jahat. Allah yang menjadikan makhluknya dan barang perbuatannya, baik keadaannya atau jahat keadaannya.
Tetapi orang yang mukallaf itu wajib atasnya itu kasbun. Kasab. Nah, apa? Kasabnya, nah, dari seorang yang mukallaf itu, nah, kada memberi bakas. Kayak itu tuh pulang. Kan tadi disuruh wajib tetapi orang mukallaf itu wajib atasnya usaha. Ini lawan orang mukallaf wajib atasnya usaha. Kan tadi nang Tuhan nang maulahnya, Tuhan nang maulah perbuatannya. Kita nih diulah siden. Perbuatan kita pun dinapakan siden? Diperbuatkan siden. Baik halnya ataupun kada baik, jahat halnya. Tetapi tadi orang mukallaf itu wajib atasnya usaha. Seperti tiada memberi bekas, seperti barang yang lagi datang bicaraannya insyaallah ta'ala. Dan memberi petolong ia bagi hambanya yang mengerjakan kebaikan. Allah yang menolong lawan hambanya yang mengerjakan kebaikan. Dan menghinakan ia kan hambanya yang mengerjakan kejahatan. Dan meluluskan janjinya bagi orang yang dikehendaki luas janjinya. Yakni Allah Ta'ala itu menjadikan ia sekalian perbuatan makhluk yang bangsa ikhtiariyah. Allah yang menjadikan perbuatan makhluk yang bangsa ikhtiariyah. Bangsa pilihan. Pilihan. Ini atas mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ikhtiari ini tungan dipilih. Nah, dipilihnya gawiannya demi inya gawe tuh itu tuh Tuhan juga nang maulahkan. Nah, menjadikan perbuatan makhluk nang bangsa ikhtiariyah nih. Ini atas mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Halnya ittifaq dan khilaf dengan mazhab orang Mu'tazilah dan orang Qadariyah. Nah, daripada orang Qadariyah. Adapun nah hati hendak minum mana gitu. Mana ada kabanya bun pian? Minum. Bismillah minum. Enggak ada ampun guru nah. Bismillah. Nah, alhamdulillah. Nya hendak minum. Dihendakakan sidin minum jangan diarit-arit. Diarit-arit berarti kita tuh napa sama menolak rezeki. Kainan hulu jurang tua bahari kalau kepunan. Ya lah. Artinya anak makan disalang gawian lain dulu. Nah, jam makan dahulu. Hati ini anak makan, pas siapa gerang maulah akan hendak makan neta. Kita karena berkehendak, Tuhan kan menjadikan hendak makan di hati kita tak. Sama nih itu juga kita dulu lagi bini itu hendak nih Tuhan. Ada yang dulu. Nyarang gawi nang lain, nyarang gawi tugas. Nah, nang bisi juga panghan. Nang ada bisi ayo mencari ya pelawaknya tahan. Nampina patut. Kita tuh hendak itu tak. Ada yang dulu. Jurang tua bahari bisa kepunan. Ada yang bisa menggawin yang lain. Jangan berarajuan. Udah jalan. Kada nyawaan.
guring di bangko aja. Nah di situ mau kepuhunan di bangko tak. Ada ngi aur aja lagi ujar kawannya nih, kawan guring nih, udah aur lagi, aur. Nah di situ lagi kita disuruh sabar, berarti pahala sabar pulang diberi Tuhan. Ada ngi ya, ada ngi. Setengah jam ada ngi, aur aja masih. Saja madang, aur aja masih. 2 jam tali orang nang laki itu guring. Berarti ada hikmah di balik ini. Jangan bangun punya nyarik. Ayo. Itu binyen cuman mahandakakan sabar-sabar. Nyanang kada sabar itu yang ngarannya kanapsuan. Nah kalau bedakan ini kanapsuan ini nah Tuhan mailhamakan nah hendak beri pahala nyawa membunuh Yahudi hendak akan situ. Seorang hendak nih tuh ada mau napa kan niatus saleh itu niat nang baik nih toh. Nah ia pun kada terlaksana pahala aja. Nah asal sabar. Enggak itu guru aja kada bisa sabarakan. Ayu aja persepsi macam-macam sasarah aja dulu. Cuma kena makin tuha makin bijak. Makin Tuhan makin bijak bisa menyikapi ini semua ketetapan Tuhan. Kalau muninya uyuh, koler, haur, kada may itirat kita. Atau bang dongkol kada. Di dongkoli jadi petaka juga lah, waninya kasihannya. Jangan mentang-mentang kita memang harus orang yang harus ditaati, lalu ego kita jangan. Lihat, nah. Lihat keadaannya. Ayo 2 kali dah, 3 kali udah. Ayo pang, aur aja. Ayo pang, aur aja. Ayo pang, aur. Nah, deh. Ayo menjanjiku dapat jasidin malam ini tatoko. Menjanjiku kada dapat jasidin malam mau talunjok kalau malam ini. Tertawa juga itu. Dia lawas lagi kita bakawinan deh. Itu tak. Aja guru berdahulu kenanya hanya Haji Khalid nyambung. Adakah Khalidnya? Nih tata. Korehing bepayar daras. Korehing apa? Korehing kakap. Kakap habang. Ayo. Insyaallah